Mselxir fell-awen, fell-akent. Uqbel ara bduɣ lehdur iḍ-agi, bɣiɣ ad ken-steqsiɣ kra. Ɛni yezmer yiwen uderɣal ad irafeq aderɣal nniḍen? Ɛni ur tteɣlayen ara i sin deg uxerdus? Rju ad ken-ḥkuɣ kra n tamacahut ara ken-iseḍsayen, lameɛna deg-s aṭas n lmeɛna. Imken tessnem s ayagi. Yiwen wass, usan-d kra medden ɣer yiwen ccix, nnan-as: "A ccix, nebɣa ad neḥfeḍ taẓallit." Yenna-yasen: "Yerbeḥ a leḥbab, akken ara d-iniɣ, ad tinim ula d kunwi." Ulin sufella tɣurfet, bedden akk ɣef telwiḥin ittusersen f lqaɛa. Ccix ibedd zdat-sen, wiyaḍ qqimen deffir. Bdan ttẓallan, tebɛen ccix akken i d-iqqar. S leɛqel, akken seǧǧden iqerray-nsen ɣer lqaɛa, ccix-nni iḥsel-d wanzaren-is gar snat lwiḥin. Ur izmir ara ad iserreḥ iman-is, ibda yettɛeggiḍ: "A wanzaren-iw, ya wanzaren-iw iweḥlen!" Imdanen nniḍen yellan zdat-s ḥesben d taẓallit i yettẓalla, qqaren akken i d-inna netta. Ɛeṭṭlen di lqaɛa, ur refden ara iqerray-nsen, wehmen merra mi slan-as i ccix yettɛeggiḍen akter deg wakter. Dɣa yiwen deg-sen ineql-d aqerruy-is, iwala ccix-nni iḥeslen s wanzaren-is gar snat telwiḥin. Ḥebsen taẓallit, ɛeddan kksen-t-id. Akken i d-nniɣ seg lina, deg ddunit ur ilaq ara ad nili am lmal, ad netbeɛ wiyaḍ mebla ma nefhem acu nexdem, anida nettruḥu. Ɛni yezmer yiwen uderɣal ad irafeq aderɣal nniḍen? Ɛni ur tteɣlayen ara i sin ɣer uxerdus? Akka-gni yiwen wass, Sidna Ɛisa iseqsa ṭṭulba-s akkenni. Acu yebɣa ad ten-issefhem? Issefhem-asen belli ur ilaq ara ad netbeɛ wiyaḍ mebla ma nefrez abrid netbeɛ. 15 n yum ayagi, ɣriɣ-awen deg wawal Ṛebbi amek deg wussan ineggura ad d-asen lenbiya n ẓẓur, igad ilan am iderɣalen ur nessin ara abrid Ṛebbi. Ad sɛerqen medden nniḍen ilan d iderɣalen diɣen, imi ur ssinen ara abrid Ṛebbi. Ad ten-simnen belli abrid deg-s i tteddun d abrid n luqam. Dɣa ass aneggaru, ad d-ɣlin akk deg uxerdus n Cciṭan, ad ten-ijmeɛ i dayem ɣer lǧehnama. Ur ttilit ara d iderɣalen itebɛen kan wiyaḍ, lameɛna ṭalbet-as i Ṛebbi ad ken-issefhem netta s yiman-is anwa d abrid deg-s ara telḥum. Ṭalbet-as ad ken-ikkes ṭṭlam-nni n wulawen-nwen, iwakken ara tferzem mliḥ abrid-is, iwakken ara teddum deg-s s ddwam alma d lxar. Amezwaru, yelzem-aɣ ad nessuter iman-nneɣ anwa yellan d iderɣalen-nni ɣef i ihedder Sidna Ɛisa. Ṛebbi deg wawal-is iqqar-asen i lmumnin ad semlilen i laman-nsen zzwar, i zzwar tmusni deg wawal-is, i tmusni aḥkam n tnefsit, yeɛni aḥkam deg iman-nsen deg wayen ilan n dir, i uḥkam n tnefsit ddwam, ad dumen deg ubrid-is, luqam, i ddwam d tuqa, i tuqa lmaḥiba n tagmat, i lmaḥiba n tagmat lmaḥiba ikemlen. Yerna win deg ur ttwafen leḥwayeǧ-agi, ila d aderɣal, ittwalin kan ayen iqerben. Win iqqaren illa di tafat Ṛebbi, lameɛna ikreh gma-s, mazal-it di ṭṭlam. Win iḥemmlen gma-s, izdeɣ di tafat, ur telli ara deg-s ssebba uɣluy. Lameɛna win ikerhen gma-s, illa di ṭṭlam, ileḥḥu di ṭṭlam. Ur issin sani ittruḥu, alaxaṭer ṭṭlam isderɣel allen-is. Ittwakteb diɣen, teqqareḍ: "Nekk d asaɛi, ɣenniɣ, ur ḥwaǧeɣ acemma." Ur teẓriḍ ara kečč d ameɣbun, d amehmum, d igellil, d aderɣal? Ṛebbi issefhem-aɣ deg wawal-is belli wid ur nqebbel ara leɛfu Ṛebbi deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ, llan diɣen am iderɣalen iḥesben teddun deg ubrid Ṛebbi, lameɛna yeɛreq-asen ubrid. Ittwakteb, iṭulem leɛqel-nsen, beɛden ɣef tudert n Ṛebbi, ɣef ddemma n lǧehel ilan deg-sen, ɣef ddemma n taɣert n wulawen-nsen. Fehmet, wigi mačči d imeslayen-nneɣ, lameɛna d imeslayen i ttwaketben deg wawal Ṛebbi. Igad-agi sellmen iman-nsen i lefsad iwakken ara xedmen mkul ṣṣifa n ǧasa d ṭṭmeɛ. Yuɣal leɛqel-nsen d aquran, alaxaṭer mazal leḥǧab-nni ur sen-ittwakkes ara, leḥǧab-nni ittwakkes deg Lmasiḥ. Anwa yesderɣlen medden-agi ihi? Ittwakteb, ma iḥeǧǧeb Inǧil, iḥeǧǧeb ɣef igad ifennun, ɣef igad ur nettamen ara, iwumi Ṛebbi lqurn-agi isderɣel leɛqel-nsen, iwakken ur tettcerriq ara fell-asen tafat n Inǧil lɛaḍima n Lmasiḥ, ilan d ṣṣifa Ṛebbi. Ṛebbi lqurn-agi d Cciṭan. Netta iman-is ila d aderɣal ameqqran irafqen iderɣalen i t-itebɛen ɣer ṭṭlam n dayem. Ur yebɣi ara ad tecreq fell-asen tafat n Inǧil n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ur yebɣi ara ad fehmen iderɣalen-nni i t-itebɛen belli Sidna Ɛisa yefka idammen-is d lefdi i ddnub-nsen iwakken ara ḥlun. Ur yebɣi ara ad ttweldi lallen-nsen iwakken ara ɛeqlen leɛǧayeb deg ubrid n leslak n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Axeddaɛ-agi issimen medden belli zemren ad rebḥen laxert s lxir ifassen-nsen. Akken i d-yenna nnbi n zik, tsellem, tsellem, ur tefhimem ara, teskedem, teskedem, ur tettwalim ara. Imi ul n lumma-agi yeqqur, imeẓẓuɣen-nsen ẓẓayit, qqnen allen-nsen, amar ad walin s wallen-nsen, ad slen s imeẓẓuɣen-nsen, ad fehmen s wul-nsen, ad uɣalen ad ten-sseḥluɣ. A leḥbab, ur ttilit ara am medden, am medden-nni n zik. Sidna Ɛisa yenna-yasen i ṭṭulba-s, d tiseɛdiyin allen-nwen, alaxaṭer ẓerrent, d imeẓẓuɣen-nwen, alaxaṭer sellen. Nesla anwa ilan d iderɣalen-nni itturafqen. Nesla anwa d axeddaɛ ameqqran i ten-isderɣlen. Lameɛna ur yessefk ara ad nettu aderɣal iteddun ɣer zdat, win irafqen iderɣalen ilwan, i ten-ittawin deg ubrid n lekdeb. Ataya wawal i igad iseḥfḍen abrid n Ṛebbi. Ittwakteb, amek ara tafeḍ iman-ik asmi ara yeḥkem Ṛebbi s Sidna Ɛisa Lmasiḥ ɣef lbaḍnat n yimdanen? Kečč ittzuxxun s Ṛebbi, kečč iqqaren tessneḍ lebɣi-ines, kečč iɣilen telliḍ d lmuqeddem iderɣalen, d tafat n wid ilan di ṭṭlam, kečč ihi iseḥfḍen wiyaḍ, ɛni ur tseḥfḍeḍ ara iman-ik? Kečč iqqaren deg lxeṭba ur tettakreḍ ara, tettakreḍ ɛni? Kečč iqqaren ur tzennuḍ ara, tzennuḍ ɛni? Kečč ikerhen lmeṣnuɛat, tettakreḍ-ten seg leǧwameɛ? Kečč ittzuxxun s lqanun, tḥefḍeḍ Ṛebbi ɛni s uxlaf lqanun? Alaxaṭer isem Ṛebbi ittwargem gar wat leǧnas f ddemma-nwen, am akken ittwakteb. Yiwen wass, Sidna Ɛisa yeḥkem ɣef at ddin lweqt-is, yenna-yasen, a nnger-nwen, ay imseɛfen iderɣalen! A bu sin udmawen, alaxaṭer tessiridem berra ufenǧal d uḍebsi, daxel-nsen ččuren d lbaṭel d lǧuɛa. Ay aderɣal, ssired qbel daxel ufenǧal d uḍebsi, iwakken ara yuɣal diɣen berra d azedgan. Yenna-yasen, a nnger-nwen at sin udmawen, alaxaṭer tettemcabin ɣer izegwan ijegran, iḍehren berra cebḥen, lameɛna zdaxel ččuren d iɣsan n lmegtin, d mkul ṣṣifa n lwessex. Ilaq mkul yiwen ad issuter iman-is, ay acbaḥ n berra, amek telliḍ zdaxel? Acḥal i yeshel ad neḥseb iman-nneɣ d iḥeqqiyen, imi aɣ-yessimen annect-agi cciṭan. Lameɛna, mi ara icerreq deg wulawen-nneɣ tafat n Ṛebbi ittilin deg Inǧil, nefhem belli ulac lxir deg wula n yiwen deg-neɣ. Ilzem-as i mkul yiwen ad s-issuter i Ṛebbi, a Ṛebbi, ldi wallen-iw, iwakken ara ẓreɣ leɛǧayeb n lqanun-ik, alaxaṭer d Ṛebbi i yeldin allen iderɣalen. Mi yella Sidna Ɛisa di ddunit, isseḥla aṭas iderɣalen, ama d wid iderɣlen deg wulawen-nsen, ama d wid iderɣlen deg leɛqel-nsen. Wid ileḥḥun di ṭṭlam n ddnub. Wid islan i yimeslayen-is, wid ittasmen fell-as, nnan, izdeɣ-it lǧen, iffeɣ-as leɛqel, acu ɣef i as-tesmeḥsisem? Ma d wid islan i yimeslayen-is, wid ijerrben tazmert-is, ǧawben-asen, Wigi ur llin ara d imeslayen n win iwumi yezdeɣ ljen. Ljen ɛni yezmer ad yeldi allen n iderɣalen? Yiwen wass, akken i d-aga ubrid Sidna Ɛisa, tebɛen-t sin iderɣalen, ttɛeggiḍen: "Ḥun fell-aɣ, a mmi-s n Dawed!" Mi yekcem ɣer uxxam, qerben ɣur-s. Ɛisa yenna-yasen: "Ɛni tumnem zemreɣ ad xedmeɣ ayagi?" Ǧawben-as: "Anɛam a Ssid-nneɣ." Dɣa Sidna Ɛisa yennul allen-nsen, yenna-yasen: "Ad awen-ittwaxdem am akken i la laman-nwen." Ldin wallen-nsen. Acḥal d abrid d laman i ken-ixuṣṣen. Ur tuminem ara izmer Sidna Ɛisa ad ken-ikkes ddnubat-nwen, ad issekcem tafat Ṛebbi deg wulawen-nwen. Lameɛna Sidna Ɛisa ixdem-asen i iderɣalen-nni am akken illa laman-nsen. Ad ixdem fell-awen am akken illa laman-nwen. Zik mi illa Sidna Ɛisa di ddunit, ittwakteb ɣef yiwet temdint, ur ixdem ara aṭas lburhan dinna, imi ur uminen ara. A leḥbab, ur tuminem ara izmer Sidna Ɛisa ad ken-d-yeldi wallen n lfehma-nwen iwakken ad tferzem anwa d abrid Ṛebbi n ṣṣeḥ? Sidna Ɛisa yenna-d: "D nekkini kan ay d abrid, d tidet, d tudert, ula yiwen ur d-ittas ɣer Baba ala yis-i." Ataya wayen i ken-iqqar Ṛebbi iḍ-agi deg wawal-is: "Ad sselḥuɣ iderɣalen deg ubrid ur ssinen ara, ad ten-awiɣ deg iberdan ur nettwassen ara. Ad beddleɣ zdat-sen ṭṭlam ɣer tafat, imukan isalin d luḍa." Ṛebbi ur izmir ara ad ixdem annect-agi fell-aɣ ma nugi ad namen. Ad ixdem fell-aɣ am akken illa laman-nneɣ. A leḥbab, ur ttilit ara d iderɣalen ɣef lqella laman-nwen, ur ttaǧǧat ara i wid illan d iderɣalen ad ken-rafqen deg ubrid n texṣart. Lameɛna amnet s Sidna Ɛisa, dɣa ad tettuselkem.